Ваил ибн Хьужр бохуш, элчанца асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Оцу Ваил ибн Хьужр, цо дийцина хьадис ду и. Цо бах: «رأيت النبي», пайхамар гира шена бах, Ӏалайхиссалату вассалам, ишар деш. «في الصلاة», ламазехь. Ишар бохург ду, иштта Ӏуьллуш болу пӀелг бу хьалаойбу-кх. Иштта цо ишар деш гира шена. Иштта дийцина хьадис ду цо. И оцу Ваилах, масала, Ӏасим ву, Кулайб кӀант. Цо дийцина шен дех Кулайбах. Кулайб оцу Ӏасиман да ву, Кулайбас дийцина Ваило иштта олура аьлла. ТӀаккха оцу Кулайбан кӀант ву Ӏасим, цо дуьйцу, кхетий хьо, иштта. Амма оцу Ӏасим вуй, цунна тӀера дукхаммо а дийцина-кх иза. Масийттаммо дийцина иза. Муха дийцина? 15-ммо дийцина, Ӏасимо олура, шен дас олура аьлла, Ваило, элчан асхьаб хилла волу, цо олура, шена гира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ишар деш пӀелгаца. Оцу Ӏасимах 15-ммо дуьйцу-кх, ишар деш гира олий. ЯлхитталгӀерг вуй, Заида ву иза. Цо дуьйцу-кх, метта буьйхуш гира аьлла. «يحركها», и пӀелг буй хӀара, хьожуш болу пӀелг буй, и метта буьйхуш гира шена аьлла. Иштта олура олий. ХӀинца ахь хаттар дича дуьйна, 15 стага хӀун бах? Ишар деш гина бах, просто ишар деш, хьалаайбеш. Цхьаммо хӀун бах, Заида хӀун бах? Метта буьйхира бах. Оцу 15-нахий, оцу цхьаннахий галвала йиш ерг мила ву? Цхьаъ вац. Вай дайша 15-ммо дийцинарг лиъна, хьа а баьккхина оцу ваххабисташа цхьаммо боху дуй хьа а лаьцна, и пайхамаран суннат доьлла, вайна юкъахь питана доьллура цара. А дика хууш берш муьлш хилла, вай дай хилла я уьш хилла? Вай дай хилла. Юха цара олу, хӀун олу, и пайхамаран суннат ду лестабар. Собар де, мичахь ду и? Во-первых, и дош дац, и лестабар боху дош дуй? 15-ммо и лестабо аьлла дийцина ма дац и оцу Ӏасимах. Ӏасимо дуьйна тхуна дийцара бах 15-го, ишар дора аьлла. Ишар бохург ду аьлча, хьалаойбар пӀелг. Аша доьшуш. Просто хьалаойбар. Амма дуьйна Заида вац, цо боху Ӏасимо дийцира. ХӀун дийцира? Метта буьйхира цо пӀелг аьлла. И цхьаъ бен ма вац. И накъост и дуьйцуш верг вуй, память дика йолуш, сикъа олу цунах, сикъа и валахь а, память дика йолуш, ва дуьйна дин дика долуш и велахь а, амма дуьйна ша санна и хьадис дийцинарш буй, шел чӀогӀа волчунна цо дуьхьал яхь, или дукха болчарна цо дуьхьал яхь, цуьнан къамел шаз лоруш ду. То есть галдаьлла лоруш ду. Оцу правишца дуьйна и галдаьлла долуш яхь, и хьаэцна, и пайхамаран суннат ду элира. А пайхамаран суннат муьлха ду? Цхьа а шеко йоцуш. Пайхамаран суннат ду ала йиш ерг муьлха ду? 15-ммо дийцинарг ду-кх. Ахь дуьйна 15-ммо хьайна иштта ду аьлла цхьа къамел дича, цхьаммо хӀан-хӀа иштта дац аьлла къамел дича, ахь дуьйна хьан муьлха оьцур вара царах? 15-ммо бохург хьаоьцур дара ахь, я цхьаммо бохург хьаоьцур дара ахь? Хаттар ду-кх. 15-ммо бохург хьаоьцур ду-кх. Вай кегийнаш Ӏехийна цара. ХӀунда аьлча пайхамаран суннат ду и аьлча, муьлххачунна а ма деза пайхамаран суннат. Хьаваккха кху чохь цхьаъ хьаваккха пайхамаран суннат ца дезаш. Ша волчунна пайхамаран суннат деза. Пайхамаран суннат муха дезар дац, ахь хӀун дуьйцу? Вай пайхамар ма ву и, вай тӀаьхьа даза дезаш пайхамар ма ву и, Ӏалайхиссалату вассалам.